Ai, i thungetnate Topa in ah hong sansak, hong lawhcingsak in, youth camp dingah vai khempeuh i kisakkholnate hi. Topa in ah hih ciang dong hong gualzawhpih ahih manin a masa in Topa tungah lungdam thu pulak masa ing. Tua khitteh i pawlpi siate ahi, i siamahte ahi zongin ah, i upate ahi zongin, pate, nute, khangnote, na vekpi un ah Jesu min tawh i ka khutte lamto in lungdam thu na kiang uah hong gen phapha ing. Kei bang tukum ah hong pai kik dingin a kilamen zo lo ci leng kuan zong hong sam kik se dia cih ngaihsun, kei pen ka ngaihsutna i cih khat om e. Pasian nasepna limlim kei hong pai ning ei cih dan piante hi lo dingin, Pasian in kisam a sakna munah i hong kuansak ding hi cih khat ka ngaihsutna om in, hong kisam kik dingah zong um vet lo. Tua dana ka om laitakin siapa in ah thu hong zasakin ka upmawh loh laitakah khangno camp ding hong kisam kik cih ka ngaihsut ciangin lamdang zong sa ing, Topa tungah lungdam thu ko pah in Pasian na dong ing. Topa in lem hong sakpih, hoih hong sakpih in tu-in ah hih ciang hong gualzawhpih ahih manin i Topa tungah khatvei lungdam thu puak kik ing. Khangnote a hi in camp pen khangnote a dingah a kitangsam ahi mailam nuntakna ah, tu leitungah pen mi tampite in vision muh lawkna ahi a mailam di a mu zong tampi om uh. Ahi hang Pasian vision pen khangnote in a muh loh khak dih uh lauhuai mahmah ahih manin ah Pasian vision tawh i a khankhiat nading un ah, God's vision i ci hiam khat, amaute tawh kikumin gupkhiatna thu zong genin, Jesu a nuntakpih dih ziau cih zong genin, thu tampi tak mah khangnote tawh kikum ding hi a. Ahi hangin ah Sunday kik pen Topa in ah a message hong khelsak kei a ahih leh innkuan vai, khangnote in zong gup hong ngah ding bek tham loin vision hong kician mahmah ding. Tua laitakin nu le pate in zong i khangnote koi cin bangci danin kem leng hoih dih hiam cihte Sunday nipi ni kik lam ciangin ah i thulu dih hi zaw pian hi hong ci ning in. Tuni in pen nunga crusade i neih ah gupkhiatna thu zong ken zong tampi tak mah hong gen ka hih manin tua gup a ngah mite a dingin gup i ngah khit ciangin na khempeuh a man hi lian lo a, gup hong ngahsakpa i Jesu nung i zuih ding a kisampi pen ahih manin Jesu i nungzuihna thu, Khazih Jesu nungzui suahna cih tuni in ah kikum leng ka ut a. Tu ciangciangin ahih leh khangnote bang hih tengah thu ei i ut pong hang sawt veipi sung gen leng hong ngaihkhiaksak zo nawn lo uh. Laibu tampi tak ken zong tua i camp divai ah ka na sim a, khangnote i lunggulhna sung pen minute 30 kim sung khawng thu ngai zo bek un. Tua khit ciangin i gengen hangin ah hong limsak vet lo cih khawng a at zong om uh e. Ahi hang ei Zomite pen mun khatah tomvei bek khawng kikhawlin ciah ziauziau cih om thei loin nuam i sak ngiat leh zan hak cih dan piante i mawk hi cianga, nai lang thugen cih bel hong hi lo dingin ahi hang nai khat ciangciang bel hong gen lo ding ka hi cih hong zasak masa ing ei. I Sia Thang Boih kiangah ka schedule dih zong nang hong na bawlsak lel mai in Sia, i ka cih ciangin a tu zingin ah Hosanna Mission Church ah i hong na ngaihsutsak uh in, tua ah hun khat va zangin, nai 5, den ciangin nai 5 ciangin Faris ah zong hong na ngahsak in, nitak biakna tua zong va pai ding cih dan hi in, mai Sunday pen ahih leh Sunday bup hi ei pawlpi ah, mundang a pai a sawm ngiat lo ci mai ni ei. Tua dan khatin ngaihsun ing. Tua pen i thungetna zong i phawk dih hi. I pawlpi pen lamdang ka sak ngiat ah, 2024 USA kong pai cil hi in. Ken hih tengah kuamah peuhmah i siate zong, amau zong hong thei lo dih, ken zong thei lo. Ahi hangin hih tengah i hun hong gelsak un, hun hong ngah dihdih. Lamdangpi khatah siate in ah hun hong pia un. Lamdang ka sak, hun ka ngah zawh lohna a tam a tam, a hang bel ken kuamah la thei lo, kuan zong hong thei lo lel uh ahih cianga, i ah siate in hong ngahsak uh. Tua khitteh nung kumah i khangno khawmpi ah kong pai laitakin, khangno khawmpi hih i pawlpi biakinn tektek ah hong kinei lailai. Tua khit ciang tu kumah no i khangno camp a ding hong sam lai na hih manun, hih pawlpi pen kei a dingin Pasian in a hong piak dan khat om ahih manin ah, ken zong ka pawlpi ci-in ki-angtangsakin kineisak ka hih manin nuamsa mahmah ing cih hong gen ing. Den bangin ah, siapa in hong kha ka pawlpi uh ah ka cih leh, aw, hang ci ziau, ka pawlpi uh ah. I lungdam mahmah. Ken zong pawlpi mite ka innkuan dan a hong tuat ka hih manin ka lungdam pha mahmah hi cih zong khatvei hong gen phapha ing. Ahi a, i hun kei bel nong telsa uh. Inn lamah zong tua khangno khawmpi man khit inn ka ciahciah, Kawlgam lamah Cikha ahi zongin, Tuimang ahi zongin ah, tua lam khawngah zong khawmpi ahi zongin ah, camp cialpi khawng bawlin va paipai in. Tua khit ciah i pawlpi in i support uh ahi Delhi ah Zion Zomi Baptist Church man mah mate. Tua ah zong nung kha in ah crusade bawl a va pai. Amau zong i pawlpi mite hong phawk mahmah uh hi cih hong na gensak in ci uh ei maw, Sia Kimte in ah. Mun tampi tak le hun tampi takah i kimuh loh zawh kum khat sungin, kei camp a va paipai in, cialpi a va pai in, tampi takin gupna ngah uh ahih manin, nong thungetsaknate uh hang hi cih phawk ka hih manin, pawlpi mite tungah khatvei lungdam thu hong puak kik in. Ka lungdam pha mahmah, tua kong gen khak loh ahi a dangte khempeuh ahih leh, khatvei kong gen lai ding a, ZBCA khawmpi lai in ah, i Sia Khai in ah, Sia Thang Pu pen tuipi gal ah Pasian nasem hong pai teutau, tabuang, inn le lo zong nei lo, ci-in ah, piakkhiatna khawmpi a pai khempeuhte i hong zasak in tua kibawl ngeingai in, tua bek tham lo in ah, Nashville ah AMC te in zong ka inn neih lo hong theih uh ciang kamciam bang hong bawl un. Pasian hehpihna tawh tua i khawmpi tawh, 7000 ta, 7000 ta bang hong ngah uh ahih manin, i pawlpite khawng in zong love gift tuamtuam nong piak uh tawh, a kicing ka neih loh hang inn ka ciah kik ciangin, ei, ka pa khangah inn a kici limlim a nei ngei lo. Ka pa in hong nusia, ka nu i hong nuntakpih lai in ah, pan vet ning ei, a sum dih a kicing ka neih loh hang cin na pan uh ing. Tun bel manin kong pai ma kha nih hiam in inn lut ung, tua a sungah ka nu zong kap, ko zong la kap. Pawlpi mite hang ahih manin ka lungdam thu kong gen hi. A diakdiakin kei ka pa Pasian nasem evangelist sangsia hi in, khua khat panin khua dang khawngah paipai in kisuansuan in, Khamtung gam pen i theihsa hi in, inn hoih zong om lo. A tuang pek a sual bang zong nak hoih lo hi ven. Khat lamah niangtui tung leng tua lamah khat hong pai peuhmah leh i niangtui pen kibaw ziau. Tua dan inn bekbek mah ah i ka pa in ah hong tenpih a. Tua khit ciangin ah ka pa a hong pensan kum 36 mahmah Pasian na hong sep khit ciangin ken ka pa pension kum lianin Pasian na sep nading hong ngah in Lamka ah ka om uh hang mi inn a sap hi den. Pawlpi mite in hong deihsakna hang un ah tu-in, ko mi in hoih hong saksak kei phial zongin hoih mahmah mi ka inn hong en ding hong paite kiang hoih hong sakpih un ka cih ngeu ahi ve. Ko hoih sa lua hi ung. Cin tua ka lut ni ban ka nu ban hih dan inn ah om din ki-um keng cin hong kah ciangin ko zong kap ngeingai in tua inn ah om hi ung. Ahi hang a siangin gen leng, nong piak khawmte uh tua tengin samin i hih lam sum tawh 14,000 kim khawng mahmah ko nong theihsa uh India khawng pen kumpi nasem lote in loan a kingah lo. Tua ahih manin ah ken zong ka zon theihtheihna zongin kum 10 sung kum 20 ka piak di hi phial zongin ah inn khat ah hong giaksak hong tengsak ngiat pawlpite na hih manun ka lungdam thu khatvei kong gen phapha hi. Tua dan hi in tua khempeuh zong ni khat ni ciang Topa in hong patpih ahih manin hong gualzawhpih in ka zawh uh a lungsim a tawldam mahmah a nuam mahmah ah Pasian na ka sepzawh nadingun thungetna zong Topa min tawh hong na phawk un cih hong gen phapha ing. I tampi tak zong kong gen nop om in ahi hangin ah tua kong gen khak lohte nipi ni kik ciangin a gen hi ziau ni. Martin Luther khangnote bangin nakpi takin tuni bel damdam hong gen dih kai maw, a hangin ah hih a pan ka ciah kik dekin ah a mi hong gen kei ning. I pawlpi mite khat in sia hih lam pen Kawlgam khawng India bang lo hi, thu na gen ciang damdamin gen le lo a sound hoih lua hi hong ci. Tua ahih ciangin ka thugen zong ngaihsa pian hi lo dia. Tua ahih ciangin damdam hong gen dih, tua damdam ka gen le zong a ngaih nuam zaw pian mah e, a sound hoih lel ahih ciangin na ci na. Nakpi a i kiko gawp ciangin kician lo cih khawng om dan hi zaw ve aw. Tua ahih manin ah damdamin na gen hang a sound hoih peuhmah hi hong ci se ahih ciangin ai le, awng gawp lo di, awng gawp lo din damdam hong gen zaw di ci dan kai ta ve. Tua zong hoihsa kai ve ken maw. Ni tua dan hi leh hoih zaw tua dan hong cih uh ciangin a hoih lamin la pahpah ziau leng ei a din a hoih hi ci kai ve. Martin Luther in pen Jesu nungzuihna a kici in nang lam panin supna, beina, thuakna a om kei leh tua pen in nungzuihna man hi lo hi ci ngeungau ta ngial hi. Tua khit ciangin ah Dietrich Bonhoeffer a kicipa laibu zong a at at pa in ah i cian na gen ahi ve. Gupkhiatna pen a mawk napi a Pasian in hong ngahsak hi. Ahi hang a nungzuihna pen na nuntakna na tawm na piak kul ding hi ci. Man ahi ve. Gupkhiatna pen Pasian in a mawk napi a, a man om kiuhkeuh lo a, a mawk napi hong ngahsak hi. Ahi hang a nungzuihna pen i nuntakna zong dong i piak kul. Tua ahih kei leh a kizui zo ngiat lo. Tua khit ciangin ah Dallas Willard a kicipa a laibu atna bang na at hiam i cih leh, na ngai dih uh a, hih pen i nam sung pumpi ahi zongin i pawlpi a ding zong a kisam man hi lo hiam ka cih khat om ahi ve. Jesu i nungzui pen a man piak ding tam na sak leh na piak loh man tam zaw lai hi cih tel in ci. Mansa kei. Jesu i nungzui ding pen a man tam lua na sak leh na zuih loh man a man na piak ding tam zaw kan lai hi. Mani tua hangin ah gup ngah khinin Jesu nung i zuih loh manin i nam in i thuak zong tam peuhmah ta a ci kai ve kei bangin. Jesu nung gup ngah khempeuhte in zui takpi hileh i gam sungah daihna om takpi dia kei bangin a um i mah hi kai ve. Jesu i nung zui takpi hi leng maw, i gam sungah khamtheih guihtheih zatui zatang tua zah in ah sumbawlna in kizang ding um lo kai ve kei bang. Jesu i nungzui takpi hi leng na khempeuh hoih manggai in daihna zong om takpi dih manin, Jesu thu umpipi ah Jesu nung i zuih loh manin a man i piak uh tam lua ta hi. Tua ahih manin ah Jesu nung i zuih ngiat ding a kisam hi. Laibu no zong na at na et uh leh The Great Omission. The Great Omission, tu laitakin ko i Lamka lamah ka pawlpite uh i nungzui ding cih bek hi loin nungzui bawl ding cih thulu a zangin kei bangin zong tam veipi tak mun tampi ah gen kha ta in, nungzui ding cih bek hi lo dingin nungzui a bawltu hi ta ding. Tua hi in laibu ka simna The Great Omission a kici laibu ah i cin na ki-at ve aw. Tua hi a pen The Great Commission a kici ve. The Great Commission pen Matthai a lian 28, a neu 18 panin, tua ciangin pai unla, nam cih panin nungzuite bawl un. Tua pen Jesu in vantung gam a ciah kik ding ciangin ah, a nungzuite kiangah thu a hong piak khempeuh lak pan a gol a lian penpen a kici a ve, the Great Commission. Pai ding, nungzui bawl ding. Tua pen the Great Commission. Ahi hangin hih lai-atpa in the Great Commission hi loin the Great Omission cih at in, tua sungah bang ci hiam i cih leh, the Great Omission i cih pen i sep loh a na lian mahmah. Tua sungah bang ci at hiam i cih leh, eite in mite tapidaw Khristian i suaksak a, ahi hangin Jesu nung i zuisak kei uh hi ci. Mi tampi tak tapidaw kisuaksak in ahi hang Jesu nung kizuisak nawn lo. A zuih loh zong awlmawh vet lo. Tua khit ciangin ah, eno, ken zong lamdang ka sak ngiat hi, vocabulary i ci hiam ah, Manglai ah a na om dia ka tuat kei leh dictionary ka et kik ciang tua laibu panin na mu veng aw. Churchtianity ci khat na om ahi ve, churchtianity. Christianity hi lo, churchtianity. Khangnote bang kei sang siam zaw pek un cin. Tua hih laibu at pan eite in mi tampi tak churchtianity i suaksak a, ahi hangin Khrist i umsak zo kei uh hi ci. Tua a gennopna pen biakinn tan bek i paisak a, biakinn a pusuah ciangun Jesu i neisak zo kei uh hi ci. Man ahi ve. Biakinn pai loh ding pen hi thei sa ngiat lo. Biakinn pai pai napi in biakinn i pusuak khit ciangin i Jesu neih lam mi in hong muhpih lo uh e. Tua pen ei mi sungah i cet mahmah ding, a Kawlgam lam ahi zongin, Lamka lam ahi zongin, USA ahi phial zongin, tua pen a kisampha mahmah hi. Tua khit teh, a laibu zong na et uh, tu le zo zong na na et kik ding uh in, Everything Must Change a kici laibu sung na en le uh cin, Everything Must Change a kici laibu sungah, hih laibu at pan, hih laibu a atna hang limtak na ngaihsun dih vo. Na ngai va leh, a atna hang Khristian gam a kici thu um gamte kiangah va paipai in, a kembawlna uh va kihel in, a biakpiakna sungah va kihel in, a tawpna takteh a thugente uh gupkhiatna thu vive, gupkhiatna thu vive. Tua pawlpi ah va pai leh la gupkhiatna thu, tua pawlpi dang khat ah va pai leh la gupkhiatna thu, tua pawlpi ah va pai leh la gupkhiatna thu. A tawpna takteh i ci a gen ahi ve. No kiang ka hong pai cil a panin biakinn ka paipaina le kem ka paipaina khat peuhpeuh ah, crusade khat peuhpeuh, gupkhiatna thu bekbek na gen uh a, thu dang ka za kei hi. Ahih leh hih gupkhiatna thu na gam ah tua zah na gen uh kicing na sa uh hiam? Zing ciang ka kikum kik dih. Biakinn ah hong pai un. A cih leh a zing ciang numei no khat va pai in. Numei naupang khat. Sia Zan in hong question dot pen ka lungsim ah a tam den khat hi. Kei bang ka pa pastor khat hi in, ka neu tung pan gupkhiatna thu gen den. Gupkhiatna thu ka gen sim uh a mi lah piangthak ki-ap ziahziah. Gup ngah ing. Tawntung nuntakna ngah ing ci-in gup ngah a, a ki-ap lah om den. Ahih leh na gam uh gupkhiatna thu tua zah na gen uh kicing khin na sa uh hiam? Ci-a nong dot ciangin ka ngaihsutna hong lawng in, gup ngah hih zah a ka tam hang un ah ka nam sungah kikhelna lah om lo. Ka sumbukte uh ah lah kikhelna om lo. Kumpi zumte ah lah kikhelna om lo. Tua bel lamdang sa lo ngiat ing. Numei khat in a cih leh, hi mah ei. En dih aw, gup ngah ci-in piangthak ci-in i nuntakna a kikhelna a om kei leh a lamdangpi khat hi mah ei. Ei pawl Kawlgam in, Lamka in, i lam hi zongin gup ngah ci-in cialpi bawlin gupna thu genin tampipi in gup ngah ci-in piangthak ci-in ki-ap. Ahi hangin ah, ngai aw, i nuntakna sungah, i inn sungah hi zongin, i sumbukte ah hi zongin, i zum ah hi zongin, i sepna munte kikhelna tawm mahmah ahih manin, hih pa in, aw, mi in gup a ngah leh bel na khempeuh a kikhel ding hiam awte? Everything must change ci. laibu hong at hi. Ei gam tawh kituak ka sak lian en aw. Lamka lamah evangelist keima lam pek panin a nasemte in zong gupna thu vekvek mah na gen uh. Tampipi mah kipiangthak. Kawlgam lamah evangelist thugente ka ngaih ciangin ah kei theiphakna tanate in a gen uh gupkhiatna thu vive mah. Ahih leh gupkhiatna thu a gen sim uh a gup ngah ding om den, gup ngah ding om den, hoih lua. Ahi hangin hih zah in gup i ngah hang i Zogam sungah kikhelna muh ding tawm, cihtak a tawm. Tua pen a lamdang ka sak ngiat. A hang bel bang hang hiam i cih leh Lai Siangtho sungah mi in gup a ngah ciang a nuntakna uh kikhel hi ven. En gup ngah cin i kikhel kei mawk leh a lamdangpi khat hi lo diam? Cih hi tuni-in ah i ngaihsutna nei leng uthuai ka sak ziakin sawt veipi ka hong gen kei phial zongin ah gen leng ka ut a. Tua dih Lai Siangtho hi hong sim leng. Luke a lian 14. Luke a lian 14. Pasian kammal ngaikhia dih ni aw. Luke a lian 14, a neu 25 panin ah. I panin a detail in hong gen dih ci leng minute 30, minute 40 cih khawng tawh zo zo lo dih ka hih manin ah hong tai zalzal kawmin thu hong gen ni ngei. Luke a lian 14, a neu 25 pan na ngai va leh. Nungzui suah nadingin thuakna. A neu 25, mi tampi takin Jesu hong zui uh a, Jesu zong kihei in amaute kiangah, kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa le a zi le a tate le a sanggam numeite le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. Tua khitteh a neu 27 ah hong sim lai ni ngei. Ama singlamteh mah puatawmin ka nung hong zui lote keima nungzui hi thei lo ding hi. 28 ah, mi khatpeuh in inn lianpi khat lam ding a sawm leh ka zozo ding hiam cih a theih nadingin a bei ding zah tuat masa hi. Tua bangin tuat masa kei leh tua inn a khuampite a phuh khit ciangin zawh lohpi-in khawl dinga tua inn a kizo lo a mu mite khempeuh in amah nuihsan ding uh hi. Man ahi ve. 30 ah, hih mipa in inn lam ding kipan napi-in zozo lo hi ci ding uh hi. Galkap 10000 nei kumpi khat in galkap 20000 tawh a hong kuan kumpi khat do dingin a kithawi leh tua kumpi a do zo ding mahin i hat takpi hiam ci-in a ngaihsun masa ding hi. A zozo ding ahih vet leh, a zozo ding ahih vet kei leh tua kumpipa a hong tun ma a gamla ah a om lai-in amah kiangah kamtaite sawl dinga kilem nading thu gensak ding hi. Tua mah bangin mi khat in a neih khempeuh a paikhiak ngam kei leh keimah nungzui suak thei lo ding hi. Ci hoih hi. Ahi zongin a alna bei leh alkiksak theih nading lampi om lo hi. Lei hoihsak nadingin kizang thei lo a, ek lei dingin zong kibawl thei lo ahih manin paihmawk a kul hi. Tua ahih manin zak nading bil a neite in za ta un, a ci hi. A kammal i simkhiak a neipa Pasian in mimal kim adingin thupha hong piaksak hen. Jesu nungzui suah nading ka hong gen laitakin ah, i tengah a gen, a background tua dan tua dan ci leng a thu khempeuh gen kim man lo ding ka hih manin nambat khatna ah ka gengen ahi. ZBCA khawmpi lai zong ka gen, nakpi takah ka gen. Nambat khatna, Jesu i nungzui na suah takpi nuam leh nambat khatna amah khatna na koih tawntung ding kisam. En aw, a neu 26na, kei kiangah hong pai mite peuhmah in a nu, a pa, a zi le a tate le a sanggam numeite, a sanggam pasalte, le ama pumpi mahmah a nial kei leh ka nungzui thei lo ding hi. Kei Lai Siangtho tawi, ken bel Paite Lai Siangtho tawi ing, tua ai ca ki-at ai ve. Mi khatpeuh in ka nung a zuih nop leh A nuai-ah a pa hi a, a sanggam nuai-ah sanggampa hi zongin ama i pumpi deihna a huat kei leh ci. I Tedim pau bel nial ci. Man zong man ahi ve, denied kici in English ah. Ka gen nop ah hi ahi ve. Bang hang Jesu in gen hiam i cih leh mi khat peuhpeuh in kei a hong zuih nop leh a nu sangin zong hong it zaw pah heh. A pa sangin zong hong it zaw pah heh. A sanggamnu, a sanggampa sangin zong hong it zaw pah in bek tham loin amah adingin metna ahi, amah adingin muhbehna ahi, amah adingin kamphat zawkna ahi, amah adingin tampi neih beh nading a om phial zongin kei nambat khatna in hong koih limlim phot heh a ci. Baih lo hi ei. Gupkhiatna pen upna tawh i san ziau hang a nungzuih ding baih vet lo. Zuau a pa vet loin i question hong dong dingin na lungsim ah hong dawng hi leu cin. Ken tu ciangciang na khat peuhpeuh ah Jesu nambat khatna ah omsak tawntung ing a ci ngam na om un a. Ki-omsak zo lo hi ei. Nambat khatna ah Jesu a koih tawntung. Kei hun bupit ah Pasian na a sem dingah a ki-ap pa na tawmin Jesu sangin ka buaipih zawk tam baih mahmah hi. Ahi hang a man lah ka nung a zui ut peuhmah in a nu sang, a pa sang, a sanggamnu sang, a sanggampa sangin ama i duhna, ama deihna khempeuh zong nial masa in kei nambat khatna in hong koih hen ci ta zen. Ute naute, tu ciangciang a Jesu nambat khatna koih tawntung zo ing a ci takpi na om un a. Hong um pha lo kai ve. Kei zong, eno, Jesu sang ka deih zawk, ka lunggulh zawk na om man nak e. Baih lo. Jesu nungzui takpi suah nadingin hih a gen nopna ah hi ahi ve. Mi khat peuhpeuh in ka nung a zuih nop leh na dang khat peuhpeuh a secondary a nihna koih in kei nambat khatna hong koih tawntung hen ci. Eno, telhamsa ka sak, ei Lai Siangtho ah ka sim ciangin ah, Tedim ah zong ka sim ciangin telhamsa ka sak. Roma lian 9 a neu 13 ah, Jacob ka it a, Esau ka mudah hi. A bang Pasian Jacob it, Esau mudah? Jacob zong a it ding, Esau zong a it ding hi lo hiam? Ci kai ve. Ahi hangin a Manglai tawh en lecin, I love Jacob more than Esau. Eno, I love Jacob more than Esau a cih pen bang a genna, ei pau tawh tua danin at kik dih hi leng, Esau sangin Jacob ka it zaw hi a cihna hi. Pasian in zong it zawk nei ei. It zawk a nei thei dinga Pasian in hong bawl hi ei. Tua ahih manin mi khatpeuh in ka nung a zuih nop leh a nu sangin kei hong it zaw limlim phot hen a ci dan ahi ve. A pa sangin, a ta sangin, a sanggamnu, a sanggampa sangin, a inn a lo, a mawtawte, a sum a paite sangin, a business sangin kei nambat khatna hong koih ta poh hen. Tua pen Jesu nungzui takpite ading. En dih aw, Lai Siangtho ah Jesu leitung hong pai laitakin a nungzuite in hih dong uh ahi ve. Sia aw, thu Lai Siangtho sungah zuih dingin thu hong kipia tampi lak panin, thupiak sawmte lak panin bang thupi pen hiam, ci-a a dot uh ciah Jesu in, na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh tawh na Pasian it in. Tua tawh a kibang lian, na mihingpihte, na nuntakpih mite it in, ci lian ahi ve. Nambat khatna Jesu in a gen maw? Na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh, na thatang khempeuh tawh Pasian thupiak laklak panin a lian pen le a kisampha penpen Pasian it dih hi, ci ngeu ta ngial hi. Pasian khatna in na koih tawntung zo takpi hiam? Cih hi ka ngaihsutna lian mahmah ahih manin no zong na ngaihsut le uh cin. Mangmuhna Lai Siangtho sungah pawlpi khat Jesu in zong a gen khat om hi vaw. Ephesian Church. Efesa sap pawlpi mite. Tua pawlpi mite kiangah bang gen a hiam i cih leh, a masa lai-a kei nong it bangun tu-in nong it kei uh hi. A masa lai-ah kei nong it bangun nong it kei uh hi. Tua pawlpi mite kiangah Jesu in i ci a gen ahi ve. Thu up, tua zah a na gup tentan uh thupi hong sa ing. Biakpiakna na hahkat uh zong thupi hong sa ing. Pawlpi na itna uh zong thupi hong sa ing. Na khat peuhpeuh Pasian a ding ahih nak leh hih zah a na hahkat uh zong thupi hong sa ing. Ahi hang a beisa hun a nong it zah uh nong it zo lo hi uh teh. Tua kei nong it uh kisam zaw hi a ci. En dih aw, kei zong ka hi a, en ve, khat veivei ciah thu zong a ngen man lo, inn zong a om man lo ngiat a, a mangthang khate zong a pai, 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 sem mahmah, bawl mahmah zong hih hoih i kisak laitakin ah Pasian in hong dot pen, Dam Khua Thang aw, ama nong it zahin kei nong it kei hi, hong cih khak dih ve a lauhuai pen. Pasian thu gengen, thu ngenngen, pawlpi a ding a sum piapia napi in Jesu it kha lo cih om thei ta zen hi. Tua ahih manin kei pen nambat khatna, en dih aw, Tedim pau a i gen ciah pi ta zuh khawng ci mawk in Peter. A zat dih dan zong hamsa sa pian kai ve ken zong. Peter pen Jesu in a nutsiat ma-in ah nungzui 12te lak panin Peter pen nambat one a kici nuam pian dan ahi ve. Na khat peuhpeuh ah zong Peter bekbek, Peter, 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 Peter a cih thapai uh. Ahih leh aman zong Jesu in a sih ding thu khatvei a gen ciah Peter in bang gen hiam? Tua thu peuhmah gen kei aw, sih zong si kei ni teh, na sihna peuhpeuh ah a si ding hi pah lian i ngei. Ci zah dong a kamciam a bawlpa, a tawpna Jesu hong kiman in si ding hi ci-in thu a khensat uh ciangin, tua na mi gen pau ka thei kei hi. Thum vei na nial uh. Numei no khat in, nang zong amau sung pan khat hi ngial teh a cih ciang, ei, tua na gen pa nak thei kei lua ing. Jesu a sihna munmun ah a si ding a, a gum tawntung ding a cipa in, en aw, Jesu hong nial. Ahih leh Jesu hong si takpi, han ah kivui in a hong thawhkik ciangin Peter kiangah, Peter aw, nong it hiam? Do you love me? Kei na hong it hiam? Hih tengah ka ngaihsutna khat om ahi ve. Peter in pen Jesu thum vei nial. Tua hangah Jesu in zong Peter thum vei mahmah nong it hiam, nong it hiam, nong it hiam cih dong thapai. Bang hang hiam i cih leh a beisa hun teh Peter in na dang khempeuh sang Jesu it zaw takpi cih Jesu in mu. Ahi hang tua a itna pen na kiam in, na bei in, a beisa hunah a it zah it zo lo ahih manin tua a beisa hunah nong it bangin kei nong it takpi hiam a cihna hi. Ka ngaihsutna hong khoih mahmah. Jesu in Peter zuk kiangah nong it hiam ci-in thum vei a nial hangah thum vei dong kik ahih leh nang bangzah vei hong dot a kul tam? Bangzah vei Jesu nial kha? Tam vei dot kul ngial lo dih ei pawl bel. Biakinn sungah it a cih takah it i pusuah ciangin a Jesu lamlam zong hi kha nawn lo. Tua pa, tua bang ziauziaute hi mawk ziakin ah. Tua leh Lai Siangtho ah no zong na telsa uh, Abraham pen a bi hang khawng ci ve aw maw? A bi khawng hangsak gawpgawp ve no. Ka zat khak dandan hong zang dingin. Lai Siangtho ah Abraham pen Pasian in ka lawm hi ci ngeu tak ngial hi. Pasian lawm cih ding khawng nak uthuai tak hi mahmah hi. Mi hausa khat ka lawm hi. A mel hoih mahmah ka lawm hi. Tua mawtaw hoih penpen a, a tai zalzal pa, a diang zalzal pa pen ka lawm hi cih khawng leitung in thupi a ngaihsut lai-in ah Pasian in Abraham ka lawm hi ci ngeu tak ngial. Ahih leh, en aw, i lawmte kiang khawngah i thusim kigen hi mah lo hiam na ci uh na? Lawmte khempeuh kiangah bel thusim kigen lo. I lawm a hoih mahmah khat kiangah i thusim kigen e. En aw, khangnote in thei dih, tu khangnote bel ci tuam ngiat uh maw? Ei lo khangno hun tawh kibang lo. Ei lo khangno hunah lawm ngaih pian bang nei leng ki-en ngam pha lo e. Amau bel en ziau lel un. Zong, en aw, hih teng khawng music hong tumtumte khawngin a sinna uh nei khol lo lel uh hi. Nung bangah ka tapa in ah, pa, kei khangno biakpiakna sungah drum sat ding hong ci uh. Nang sat thei maw? A sat khat vei zong ka muh loh. Va tu in sat thei takpi. A satna di ciang om hi lel lo hiam a ci lai. Ka cihnopna khangnote bel tua dan hi ziauziau. En aw, tu ciangah lawm ngaih khat nei leuh, lawm, ken hong ngai veng e, nong ngai zo dia ci hi pah sia. En bel i lawm ngaih lai-a kum 2 kum 3 khawng hong ngai ing cih ding bai i lo hi ven. Hamsa mahmah. Ai-a, tua hun lai khawngah en aw, i thusim khat, lawm ngaih a sim khat i neih leh zong mi khempeuh in a hong theih dih kilau manin i lawm a hoih mahmah kiangah i thusim i gen bangin Pasian in Abraham pen a lawm hoih mahmah a tuatin a thusim a genpihpa hi ta zen hi. Bang hiam a thusim i cih leh Sodom le Gomorrah pen mei tawh a hal dih thu a thusim midang khat peuhmah, kuamah peuhmah in a zak loh, a theih kiuhkeuh loh a lawm Abraham pen kiangah hih thusim a genna pa hi. Lai Siangtho siamte in a gen uh ciangin ah, Abraham in pen tapa Isaac a neih ma siah zingsang lol mahmah, bel mahmah tho in mual tungah kah in Pasian a lawmpa tawh hun a zang den. Nisima a nai a tamzaw a hun a hoih khempeuh Pasian a lawmpa tawh kikhawl, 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 kikhawl den. Ahi hang Pasian in Isaac a piak ciangin Abraham in a lawmpa ading hun pia zo nawn lo hi ci ta ngiu hi. Tua ahih manin Pasian in, ka lawmpa Abraham aw, na ta Isaac meihal biakpiakna tawh kei nong piak dih hi. Pasian in pen Isaac pen hal ding, a sih ding pen a deih hi zaw loin Abraham i lungtang ngaihsutna sungah Pasian mun khempeuh Isaac in tuh manggai, luah manggai khin ahih manin tua pen Pasian in hih mun pen a deih ahi. Tua tawh a kibang lian ei pawl Topa in ah hih ciang hong tunin inn hoih nono kinei, mawtaw hoih nono kinei, mi neih phak loh dongah van, Pasian in thupha tampi hong sangsak in, ahi hang a piapa Pasian sangin a thuphate ah i lungsim khempeuh kipia zaw hamtang ahi. Tua ahih manin Pasian in kei nambat khatna ding ka hi. Na hong hauh ciangin zong khatna ka hih ding. Na gentheih lai zong khatna ka hih ding. Na nop na dah ni-a zong kei nambat khatna nong koih tawntung ding hi. Tua hi kei leh ka nung a zui hi lo na hi ci ziau lel hi. Tua ahih manin tu ciangciangah ute naute kong gen, Pasian nambat khatna in na koih takpi hiam? Tua khit ciang a nihna, a neu 27na na ngai va leh, ama singlamteh mah pua tawmin ka nung hong zui lote keima nung zui hi lo hi. Jesu in, en aw, hih tengah gen, Jesu in ka singlamteh pua tawmin hong zui lo ci lo, ama i singlamteh. Jesu in singlamteh ama a ding kipuak in zong man khin ta. Ahi hang Jesu in kei singlamteh hong puakpih un ci loin, nang singlamteh, ken zong singlamteh nei. Singlamteh i cih pen i tel luatsa hi. Pasian thugen khempeuh i siate in zong tam veipi mahmah, singlamteh i cih tua bang, tua bang hi ci-in hong gensa thu ahih manin ken singlamteh tua zahin hong gen kik kei ning. Ahi hang singlamteh i cih pen maw, Jesu in singlamteh a puak laitakin a duh khat zong ne kawm, dawn kawm cih bang om thei peuhmah lo hi. A utna na pai ziauziau cih bang om thei lo hi. Tua ahih manin, en aw, singlamteh i cih pen i ut khempeuh, deih ka nei in, uk ka nei in, ka lunggulh khat a om phial zongin tua kei hong gumpa Jesu in tua pen a hong san zawh kei dih leh, aw Jesu, nang a pen ka sang zaw hi, ka tel mahmah khat om in. Ko Kawlgam lam pen kong thei kei a, hih lam zong a man zaw ding ngaihtuah leng. Manipur khawng bel maw, kumpi nasepna pen lai i pil mahmah in nambat khatna i pang phial zongin a sum i piak kei leh kingah lo hi. Sangsia dih bang zong sum a teng a teng a, a piak uh. A tate tu laitakin Delhi a om a, tua ka mi gen dih pa. Amah pen kumpi na zong a sem lo. Private sangah khasum tawm bek ngah in ah na a sem pa ahi a. Ahih leh amah lai pil mahmah hi ve. Government ah kumpi in ah sangsia hizah kisam hi, tua ni ciangin exam pia in nambat khatna a mat dan in ah kila ding hi ci-in a va, en aw, exam a piak leh maw, nambat khatna pang ahi ve. Ei mi honpi khat pang uh. Ahih leh tua a interview a va pai ciang un ah bang na ci uh hiam i cih leh, nang pen exam na nambat khatna na hi, tua ahih manin ah mi in teng 10 a piakna mun ah nang teng 5 bek pia lecin ngah pah ziau ni teh. Sum pia ziauziau in ngah ziauziau, sum pia ziauziau in ngah ziauziau. Ahih hang tua pa in, "I am a Christian. Hih pen sum piak tawh a kingah hi lo a, i siamna tawh i ngah ding, kei nambat khatna om bang hang sum nong piak, nong sunsak dek uh hiam? Man lo hi. Pia lo ding hi." Tua khit ciangin ei mi pawlkhat tua a ngah dingte aman zong tampi tak samkhawmin, ei thu um mite hi hang, sum pia lo ding hi hang, i ngah kei leh ngah lo zaw ding hi hang maw lawmte, ci-in a suai zong thuhsakin a min uh atsak. A result hong suah ni ciangin ah sum pia lo ding ci-in a lawmte pawlkhat in na pia sim uh ahih ciangah a min uh hong pai. Amah a om vet lo. Hong theih thak ciangin a lawmte in sum tampipi na pia. Ahih hang aman pia vet lo. Hih siamna tawh ngah ding hi, kei a ngah lo ding hi, nambat khatna hi, pia lo limlim ding. Kum 20 ahi ve, a piak lo. Ahih hang, eno, tu kong kuan ma lianin amah pen kum 70 bang a pha nuam dek ta hi in. Sum pia vet lo, Pasian um tintenin a na pan ciangin kumpi in zong ngahsak in, tu-in a hat loh a teek ciangin kumpi in a vak loh phamawh dingin Pasian in ngahsak veve mawk hi. Lamdang tak. Hih singlamteh ka puakpih theihna pen, Jesu in a man lo cu man lo ci ding, a mante man a ci dingah hong koih ahih manin hih a man lo sum pia lo ding ci-in ngak lel mai ahih ciang Pasian in hun a sak ciangin pia veve hi. Khatvei siate khat in zong gen kha ngei ve aw, ken zong a mi mahmah amah kam tektek ah ka va holimpih hi. Delhi ah tu-in zong om lai uh. A mel uh zong hoih ahi ve tuate unau. A mel uh zong hoih in, a Mangpau tawh gen ding leng air hostess i ci hiam, cabin crew. Tedim pau ah om in vanleng tanu kici ve om a. Paite pau ah om vet lo hi, vanleng tanu cih khawng. Tua ahih ciangin ken zong ka paipaina ah hih pen nak hoih lua hi, vanleng tanu mah uh hi. Tua nu maw, a unau ah zong mel hoih in, ken zong amah tektek ka holimpih in, a teci hong pia, hong gen a, Emirates cabin crew dingah a va interview leng ah hi nun. Hoih hi ven a mel amah pen, hi ci cih zawng na di thei keng. Ahih bang a va interview ciangah X-ray a lak uh ciang hih a tuap lakah a natna khat om e. Tua siavuan pan a et ciang tua nu hoihsa in aman zong deihsak. Ahih hang a tuap ah a vom khat om ahih ciangin hih amah a pen ap leh kila lo ding cih thei. Na sanggamte X-ray i lak theih ding a omna, na lawmte a omna, tua na lawm a bang, na sanggamnu a bang pia leng nang hih tengah sem thei lian ding. Bang hiam na ngaihsutna a cih leh aman zong ka lu ka sawn teutau ci. A tawpna ah sia nong deihsak cih ka thei hi, ka lungdam, ahih hang hih pen sang zo lo hi mai ing, man lo hi. A innkuanten kha thum sung maw, mihai ci-in ho lo ta zen uh hi. Ka counselling dek kei kiangah zong pai kha hi tuan. Tu ciang dong kumpina la ngah keng, sum muhna la nei keng, khat veivei ciah tua ka san ding pen a na la kha lo mah hiam cih khawng ka ngaihsutna om. Ahih hang ken ka gen pen, na upna, hih singlamteh na puakpihna ni khat ni ciangin ah Topa in a gah a khum mahmah hong musak ding hi. Lau vet ken ka cih leh, tu-in ah tua Emirates a cabin crew sangin a hoihzaw kumpina khat ngah leuleu hi, Topa minthang ta hen. Tua khit ciang ka thei mahmah lam ka unau nih ahi. Kumpi nasep nading a nute sum nei lel uh ahih ciang a upa ding zong lei ding, a upa pen kham theih khawng a bawl gawp e, zatui zatang a zang khat. A naupa pen mihoih mahmah. Lei ziau ni ei, bawite aw. Ka hong khangham ciang ka teek ka hat loh ciangun note in bang hong ci vak peuhmah ding na hiam, kumpina khat sum tawh lei-in. Tua danin ah na nuntakna uh pan un a cih leh a upa pen, a kham thei i pa piangthak pen in, lei lo limlim ding. hih singlamteh ka puak theihna hi. Hamsapi in ka nungta phial zongin a man lo, lei lo di cin, lei lo, a nau a di lei uh. Ahih leh hong lei khit ciang hong sem takpi, sum hong muh ciangin zu hong dawn, zatukang, zavom hong zang. A mihoih mahmah pa pen tu-in khamtheih tawh si in, tua la kei ning a man lo a cipa in nasep tawh a nu le a pa vak zaw lai. Nial ngam peuhmah leng Topa in hong sumsak lo takpi ahi ve maw? Tua hi Jesu i nung i zuihna singlamteh puakna i cih pen. Tua khitteh a banah saupi hong gen kei ning. Mi khat in inn lianpi lam dingin kithawi leh a lam zawh nading sum a kicingin nei maw nei lo cih tu masa in a tuat ding ahi. Tua kei leh a khuamte phut khin napi in zo kei leh a mu peuh in hih pa in inn lianpi khat lam dingin a khuampite bawl khin napi in zo lo hi ci-in mite in hong nuihsan ding uh hi. Bang a genna hiam? Hih pen maw, Jesu i nungzui taktak ning na cih leh na ngaihsun, na ngaihsun teuhteuh in a kician mahmah in khensatna bawl un a ci nuam ahi ve. Khensat ziauziau dingin i zuih leh la phamawh lo, i zuih kei la phamawh lo cihte hi lo. Ei mite bel kicitak ngiat lo ahi ve. Mangkangte khawng a cihtak, en aw, a kong va kiu in, gospel thu Jesu na za ut na ci lecin a zak ut kei leh no cin kilut thei lo. A zak ut leh yes, lut ziau din. Na um na ci lecin a up uh leh yes cin, tua yes teng tawh vantung gam lut zo ding ahi ve. Ei a bel na takpi mah hiam ci om om lai se. Citak a sa ngiat lo ka ve. Ka cihnopna hi tengah en aw, mi khat in inn lianpi mahmah lam a tup leh zo di maw, zo lo di cih pen a tuat ding. Tua bangin Jesu nung ka zui ding hi, amah a ka hi na cih takpi leh zui takpi mah di ka hiam? A tawmna tak ciang khawlsan ziau mai di ka hiam? Tua dan deih leh kipan vet kei vo. Mi nong nuihsan di. Khat veivei ciang ei pawl camp kilut in i pusuak khit ciang i teci bang na khoih i theih hi ven. Teci pangin kap kei. Oi, hih pa peuhmah bel nasa peuhmah ta lo di ahi cih leh a kha kik ciangin zu tomah a na buai leuleu. Tua ken zong ka tuah kha kom ahi ve. Camp ah, en aw, hanciam mahmah in, a kician mahmah a khensatna bawl in, sia, nuam mah ngei hi, gupkhiatna thu nong puak bel cin kap kei, hong kawi kei uh. Hih pan bel zui takpi mah in ci a i cih ciang a khua khawng i va pai kik ciang biakinn zong na naih ngam loin, i mel zong mu ngam loin, zukham teng tawh na buai kitam gawp. Na zawh kei dih leh khensatna bawl vet kei mah in a ci nuam ahi. Cih takpi mah tawh ka nung na zuih ding uh hi. Tua khit ciangin a neu 31, 32na ah, en aw, Pasian langpan kei mai un a ci nuam e. Gal khat hong gen e. En aw, kumpi khat in ah galkap 20,000 nei-in, khat pen in 10,000 nei. Tua 20,000 a neipa, 10,000 a neipa a do dingin hong kuan. Ahih leh hih galkap 10,000 a neipa in 20,000 tawh hong kuanpa a gal a om laitakin a zawh ding leh pang vet hen la, a zawh kei ding leh mi sawlin kilemna thu a gen dingin mi kuansak hen. Mi khat in a gen hoih ka sak mahmah, na langpa na zawh kei di veve leh support le lo ci. Man ahi ve. Na langpa na zawh kei di veve leh amah lam pang lecin thuak lo di hi lel ahi. En zo lo di cih theihsa, a pang veve in kinak thuak lua. Tua ahih ciangah a gen lo pen Pasian nasep di, a nung zuih di, zuih loh di cih tawh ngaihsunsun ken, Pasian langpan vet ken, zo tuan lo di hi teh a cihnopna hi. Pawlkhatte in Pasian bang langpan gawp uh e, ka nu cancer a neihsak, ka pa nuntakna a lak mawk bel kikhawm nawn kei ning khang ci gawp uh e. Biakpiakna sungah kihel nawn kei ning, tua dan, tua dan Pasian hi hoih lo hi na cih hang Pasian pen langpan zo lo di hi teh. Tua ahih manin, amah na mai tuah ma vetin, Topa ken hong zo lo di ka hih manin na nung ka zuih pen kei a dingin a hoih hi pen mah hi, kong ki-ap hi, ci leng, amah support leng a gualzo kihi zaw a ci. Pasian support pahpah leng gualzo kihi mai veh. Hih khat hong gen ning in, NEIBBC Silchar ah Bible 1000 om in tu laitakin ah, ei mite khat ahi ve tu laitakin ah a sangsia a sem. Tua India panin ah Bodo nam a kicite Assam ah nupa, a zi tawh amah tawh a tapa tua tengin va sem uh ahi ve tua tawlkhat sangsia. Ahih leh tua laitakah amau zong thu zong ngenin thu um mi hoih mahmah khat hi in, a pasal hong cina vatin siavuante kiang hoihtaka investigation a bawl uh leh cancer natna khat hong vei kha in, a tuap lakah cancer om. Tua pen lungkham lua in sum lah tam ngah lo ahih ciangah a khasum lah sum tawm ahih ciangah thu ngen di, dam di cin. Theih tawp a thu hong ngen uh. A college te in zong sum tawh huh uh, a tawpna ciah hong dam. Tua khit ciah amah hong dam ciangin a lawmnu i a gilpi sungah cancer hong om veve. Tua zong thu um di, Pasian in hong tel loh khat zong om peuhmah kei ci, thu ngen uh, a tawpna tak ciah hong dam kik. Tua kum bang zah, kum 3 khit ciah a tapa uh khat in cancer hong nei leuleu. Tua ciangin bel, hih Pasian pen Pasian a hoih zong hi kei. Innkuan member thum bekbek ki-om a i vekpi a cancer hong neihsak lawmlawm bel a na zong sem nawn kei ning cin, Bible sanga pan pusuak uh hi. Pasian langpan uh hi ta. Tua hi leh Silchar ah puan zuakna khat saigol mahmah khat bawl un, zong hong hau pian uh. Hau mahmah ta a cih uh ciangin ah a sai uh hong kang vat. A sum neih khempeuh, a sai khempeuh, a puan khempeuh hong kangin tua khit ciang zong Pasian kiangah ut nai lo lai. Business dang khat, sum bawlna a dang khat hong pan leuleu, tua pen hoih mahmah ta a cih ciangin ah a beina di khat om, a beina di khat om, a beina di khat om in a tawpna tak ciangin ah Lai Siangtho sangah lut kik uh. Ka lawmte khat in i ciah dong ahi ve. No, Pasian hoih lo hi. Innkuan member thum bek ki-om hian cancer vekpi hong neihsak Pasian na sem lo di cin na pusuak uh tua Pasian na sem a nong ciah kik uh a bangci dan hiam a cih leh a zi in hong dawng pah seisai ci. Ei, Pasian hoih lo hi ci-in langpangin ko bawl theihtheih bawlin sum bawl khawng ka om uh a, hoih mahmah ta ka cih uh ciangin ah Pasian in hong laksak. Tua ciang zong Pasian ut nai lo, hih lamah tai veve. Hih lamah ka tai ciangun ka ziat lam uh ah hih tengah hong beng lawhsam, hih lamah tai leuleu, hih lamah zong lawhsapna, lawhcinna kici limlim om lo. A tawpna kin den, kin den, kin den, a tawpna inn a ning khat, a corner khatah om danin ka kituat a, hih lamah tai na di lah om lo, hih lamah tai di ci leng lah a bang bekbek om tai ciangin ka nunglam lah ka kin theih na di om lo. Ka mai-ah Pasian a ding danin ka tuat a, ei Topa, a didan thei zo nawn keng, na lawhlawh hong lawh mai in cin Pasian kiangah ka puksuk ciangin Topa in hong damsak hi. Pasian pen langpan zawh di hi ngei lo hi ci. Mi pawlkhatte in Pasian langpan takpi uh hi. Pawlkhatte ka thungetna nong dawn kei peuhmah le biakinn pai lo di khang ci mawk hi. Tua dan peuhmah tawh Pasian langpan zo lo di. Tua ahih manin amah i mai tuah mahin Topa na nung ka zuih di, na na ka sep di, nang a ka hih pen ahi mah hi, a man mah hi. Na mai ka tuah mahin na nung hong zui pah lian ning ci leng a dam kihi zaw mai ve aw. Tua ahih manin Pasian na mah a ci tangtang dingin ah kisa kik dingin Jesu min tawh hong ngen ing. Tua khit ciangin ah, ka tawpna ah khat pen hong taikan in hong sawt dek pian ahih ciangah ci. Jesu nung i zuihna ci bangah al tawntung di cih Lai Siangtho in hong gen hi vaw. Ute naute, i cin khat hong na ngai ve le, ci hoih hi. Ahi zongin a alna bei leh i al kiksak theih nading lampi om lo hi. Ci al kiksak mi na mu ngei uh na. Mangkangte in zong alsak kik kei ve uh. Ahi hang maw, Jesu leitung hong pai lai-in ah ci pawlkhat a alna bei thei ziauziau ci om. Tuate pen kha khat kha nih sung bangah a alna bei ci a, tua sungah a zat kei uh leh a alna bei in a zat nading om vet lo ci. Ci pen a alna a bei leh a zat nading om vet lo. Lei hoih nading zong kizang thei lo. Vok in zong duh lo. A man nading om vet lo. Tua hi ve a gen, Jesu nungzui ci in na alna a bei peuhmah leh a zat nading om kiukiu lo. En aw, ci pen maw, Jesu hun lai bang a beisa hun khawng a ci pen na khat peuhpeuh a kisiat loh nadingah, a prevent nadingah a kizang ahi ve. Etsak nadin sa bang tampi tak a koihna, ci tampi tawh a koih leh a sa pen nam lo. A uih ding, a namsia ding, a hoih lo ding khempeuh a bawl hoihna a zat uh. Tua ahih manin ah hiah Jesu in a gen, ci bangin a lun a cih pen a nam ding, a hoih lo ding khempeuh lak panin zong a hoihsaktu ding zah a Jesu nungzui ding Topa'n hong deih cihna hi ta zen hi. Ei pen thu um mi ci-in i nam sung khawngah a kuakua hiam, a kilem loh nading pen a kilem hoih mahmah lai khawng a susia pang thapai. Tua khit ciang ci a kici limlim pen, en aw, meh lak, meh sung pan khawng na khak ciangin a ci a limit hoih tak i khak leh lim mahmah. A al luat leh la lim lo, a al kei leh la lim lo. A hun ciang lel, meh lak sung pan khawng i khak ciang a hoih mahmah bangin, en aw, mite na omdan, na gamtat panin a lim mahmah in, nuam mahmah in a omsak ding lai mite a susetu ah pan thei ahih manin, tua ci bangah na alna pen a bei leh leitungah na dam zongin a zat nading om kiuhkeuh lo a dam thei ahih manin ah, ci bangah al tawntung ding. Inn sungah zong ci bangah al ding. Tate muhna zong ci bangah al ding, sangkahna zong al ding, nasepna munah zong al ding. I paipaina al ding, biakinn sung bek al lo dingin, i om omna Jesu a ding al tawntung dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua ding zah dongin Jesu nung a zui tawntung dingin Topa'n a kammal i pulakte i vekpi a dingin thupha hong piaksak ta hen.